ras sibenaken kebaktin minggunta, i bas gelar Dibata Bapa si metunggung dat pujin, i bas gelar Yesus Kristus si erngena ate nandangi kalak si mpebadiaken Rumah Pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mabai kam guna setia ngelebuh kempak Ia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Dage iterusken kami me pekena tembok e, janah lanai ndekahsa enggo dung setengah asa ganjangna, sabap ergiah-giah ukur bangsa e erdahin. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 399. Mari surat puji Tuhan, endesken ende-ende meriah. O surga doni ersura kerina. Mari rende muji Ia, alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Ngadi-ngadi, kupuji Kam, Tuhan, meski dapat kegeluhen. Terpuji Tuhan rasa. E maka seh kita ku bas pengogen si pemena, e mekap ibuat i bas Johanes 2 ayat 13 seh 17, bagenda nina isuratken, Kenca wari raya Paskah kalak Jahudi enggo ndeher, lawes Jesus ku Jerusalem. I bas Rumah Pertoton idapetina kalak erbinaga lembu, biri-biri ras nderapati. Lit pe i je kalak kundul si dahinna nukari duit. Jesus erbahan cambuk si idandan i bas nali nari, alu e iligasina gelah ndarat asuh-asuhen e kerina i bas Rumah Pertoton nari, subuk lembu, biri-biri, itunggalingkenna meja-meja kalak si nukari duit, seh maka merap duit e kerina. Man kalak si erbinaga nderapati nina Jesus, "Angkat ndarat barang-barangndu e. Ola bahan rumah BapangKu jadi ingan erbinaga." Perbahan si e iinget ajar-ajar maka lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "O Dibata, keleng ateku nandangi rumahNdu, ngutkut desken api." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, lias ateNdu tergejap man kami seh denga kami i bas wari Minggu enda, guna ngelakoken ibadah i tengah-tengah kegeluhen kami, sebab Kam Dibata si engkelengi kami, alu mereken kebutuhen kegeluhen kami, dingen gelah ertambah-tambah kemalemen ate kami, ate kami megiken kataNdu. Ngerana Kam man kami, Bapa, kami enggo sikap megiken Kam. Kesah Si Badia ngajari gelah banci kataNdu enda terang man kami. Terpujilah Kam rasa lalap seh rasa lalap, i bas Tuhan Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi bahan khotbah i bas minggu enda enggo itetapken e mekap 2 Kronika 24 ayat 1 seh 14. 2 Kronika 24 ayat 1 seh 14 nina bagenda, Joas jadi raja Juda sanga umurna 7 tahun, jenari merentah i Jerusalem dekahna 40 tahun. Nandena gelarna Sibia, asalna i kuta Berseba nari. Ilakoken Joas wera si ngena ate Tuhan kidekah Imam Joyada nggeluh denga. Ipilih Joyada dua kemberahen man Joas, janah ipupusna piga-piga anak dilaki ras diberu. La ndekahsa kenca Joas jadi raja, iputuskenna pekena Rumah Pertoton. Isuruhna imam-imam ras kalak Lewi lawes ku kuta-kuta Juda pepulung duit, guna pekena Rumah Pertoton e i bas tahun ku tahun. Ikatakenna maka pedas idahiken, tapi ipelawen-lawen kalak Lewi. E maka ilebuhna Joyada pemimpin kalak e, jenari nina, "Engkai maka la ituntutndu kalak Lewi pepulung pajak i bas rayat Juda ras Jerusalem nari, sue ras si itetapken Musa, suruh-suruhen Tuhan e, guna nampati Kemah Perjumpan e?" Pengikut Atalia, diberu si jahat e, enggo ncedaken Rumah Pertoton, janah enggo ibuatna barang-barang si badia si lit i je guna ipake i bas ersembah man Baal. E maka isuruh raja kalak Lewi erbahan peti guna ingan pepulung duit, ras namakenca i bas pintun gerbang Rumah Pertoton. Imomokenna ku belang-belang Jerusalem ras Juda gelah kerina kalak mereken man Tuhan pajak si ituntut Musa suruh-suruhen Dibata e, si tangtangna nai itetapkenna ipepulung i taneh si mesawang. Megi si enda meriah ukur bangsa e ras peminpin-peminpinna, e maka ibabana pajak jenari itamakenna ku bas peti e. Tiap wari peti e iendesken kalak Lewi man pegawai istana si ertugas guna si e. Kenca peti e enggo dem, duit e ipedarat sekretaris istana ras mewakili Imam si Mbelin, jenari iulihkenna peti e ku bas inganna. Alu bage melala duit ipepulung. Duit e ibereken raja ras Joyada man kalak si metunggung si ertanggung jawab mehuli i Rumah Pertoton e. Jenari iupahi kalak enda tukang batu, tukang kayu, tukang besi, lako pehulisa. Kerina si erdahin e tutus, e maka Rumah Pertoton e enggo ka mulihken bali ras ibahanna ras tangtangna ndube, janah paguhna pe bage ka. Kenca enggo dung Rumah Pertoton ipehuli, emas ras pirak si ibaba ibereken man raja ras Joyada. E maka ras pirak si iba e ipergunaken erbahan baskom-baskom ras erbahan alat-alat si deban guna Rumah Pertoton e. Kidekah geluh Joyada tetap ipersembahken persembahen e alu aturen i bas Rumah Pertoton e. Senina ras turang, mejuah-juah man banta kerinana, gia kita ibadah masing-masing i rumahta, la ngkurangi makna, sebab kata Tuhan, "I ja pulung dua ntah telu kalak i bas gelarKu, Aku lit i tengah-tengahna." E janji Tuhan. Bahkan sekalak pe kita adi alu tutus kita beribadah, maka Tuhan hadir, sebab i ja kita, i je Tuhan. Jadi la ngkurangi makna bicara lagi kita ras-ras i gereja. Jadi minggu si sendah e me minggu perawatan inventaris gereja. Sehubungen ras si e tema minggu enda e me pekena-kena Rumah Pertoton. Rumah Pertoton, adi siterjemahken kin paksa genduari e me gedung gereja, ingan ersembah, rumah Tuhan, rumah si badia, rumah ibadah, tah kai gia ibahan deba bahan gelarna, ingan e, e mekapken badia, si berbeda ras ingan-ingan si deban. Badia ertina e me ipeserap khusus guna Tuhan. Guna kemulian Tuhan. Jadi erkiteken bagem badiana, hagana rumah Tuhan, e maka harus rumah Tuhan e ulin asa rumah inganta tading. Bagem pesanken i bas minggu perawatan inventaris gereja enda. Adi bersih rumahta, bersihen rumah Tuhan. Galangen rumah Tuhan asa rumahta sendiri. Jilen rumah Tuhan asa rumahta sendiri. Mewahen rumah Tuhan asa rumahta sendiri. Adi lang secara tidak langsung bahwa kita adalah orang yang sombong kepada Tuhan. Lit pernah kuidah sada kuta, pernah aku ku je maba kebaktian, lit gereja darurat denga. Dengdeng tepas, atap rumbia, lante taneh, kursina buluh. Adi tafsir kal ergana gereja enda sekitar 3 juta. Enca di belakang gereja ndai, lit kuburen pake keramik, atapna pe atap genteng. Adi itafsir kuburen ndai ergana 30 juta. La ndauh bas gereja nari lit rumah galang. Dingdingna pake keramik, lantaina granit, atapna seng mewah, adi tafsir rumah ndai ergana sekitar 300 juta. Coba sirenungken, rumah Tuhan 3 juta, kuburen 30 juta, rumah ingan tading 300 juta. Bukankah itu merupakan suatu kesombongan manusia kepada Tuhan? Adi Tuhan me kapndu punana doni enda ras kerina isina, kegeluhenta enda pe Ia punana. Engkai maka jelma mpediat rumah Tuhan tetap la ipekena? Jadi pekena-kena rumah Tuhan nina temanta i jenda e me masalah kiniteken. Tidak dapat dipisahkan dengan iman seseorang. Pekena-kena rumah Tuhan adalah kiniteken. Jadi rumah pertoton enda situhuna siterjemahken lambang kehadiran Tuhan. Adi bage engkai maka la ipekena? Enda masalah kiniteken. Erkiteken kiniteken lemah, e maka rasa memiliki pe rendah. Sense of belonging sangat rendah. Rasa memiliki sangat rendah. E maka rumah Tuhan ipediat la ipekena. Jadi kalak Israel situhuna i bas ia mbangun rumah pertoton, tuhu kal ia ncidahken semangat yang luar biasa, adi ndai sioge i bas ogenta enda ayat 13. Uga ia muat dana guna pepulung, dana guna membangun rumah Tuhan, enggo iakapna e merupaken sada kewajiban desken pajak. Janah kerina si erdahin pe tutus ndahiken dahinna. Kenca e maka dung rumah pertoton ndai, enggo paguh ia bagi si gelgel. Kenca e lit denga ka iba dana emas, pirak, la isia-siaken, tapi ipergunaken untuk inventaris, untuk erbahan baskom ras si debanna kerinana, untuk ipake inventaris gereja. Beda kal i bas paksa genduari, adi lit kepanitian-kepanitian iba dana, maka i bas pembubaran ikeriken bage-bage saja, ntah motong-motong, nutung-nutung, janah ridi-ridi ku tepi pante pembubaran panitia. Tapi situhuna jauh lebih baik apabila simanfaatken e untuk membeli barang inventaris gereja, kai kin situhuna si ibutuhken i bas rumah pertoton, gelah banci kalak beribadah pe tuhu-tuhu lit kenyamanenna, e situhuna sura-sura Dibata. Jadi lit dahin gereja, ibadanana ula pake ku si deban, tapi untuk Tuhan si banci ipake secara permanen i bas rumahna nukur barang inventaris gereja. Jadi kalak si mediate nandangi rumah Tuhan biasana daram-daram matana, kai nge ndia si kurang i bas gereja enda. Si lit idahna kurang minter ilakokenna sada tindakan guna ngelengkapisa. Enda tanda mediate nandangi rumah Tuhan, enda tanda lit rasa memiliki. Tapi lit ka nge enda situhuna memang orang-orang tertentu encedaken labo pehuliken. Contohna ndai i bas ayat 7, lit i jenda pengikut Atalia, diberu si jahat, si enggo ncedaken rumah pertoton, janah enggo ibuatna barang-barang si badia guna ipake nembah man Baal. Jadi lit nge enda si merongrong, lit ncedaken, tapi lit nge enda si membangun rumah Tuhan. Beda ia ras Joyada, si mediate ras nggit latih guna mbangun rumah Tuhan. Jadi seh ka segenduari pe lit si dua enda. Lit Atalia-Atalia masa kini ncedaken. Lit Joyada-Joyada masa kini membangun ras melengkapi kai si ibutuhken i bas rumah pertoton. Adi sikaitken enda ras ogen ndai, i bas Johanes 2, Jesus mediate nandangi rumah pertoton. Memang siidah setiap Jesus ku Jerusalem, ia la lupa ku rumah pertoton. Janah sekali jadi idapetina kalak erbinaga i bas rumah pertoton. Rumah pertoton ndai enggo ijadiken jadi bisnis, mencari keuntungan secara pribadi, berarti menyalahgunakan rumah pertoton, e maka merawa-rawa Yesus. Engkai maka Yesus merawa? Perban keleng atena, sebab cilaka kal kari bangsa adi ipediat rumah Tuhan jadi sarang penyamun. Jadi sarang penyamun. La perlu iusur-usur, e maka merawa Yesus. Jadi Yesus banci merawa, tapi dalam arti kata keleng ate. Jadi dat sada pelajaran i jenda gelah ula kal kita encedaken rumah Tuhan, tapi harus kepeken merawat rumah Tuhan gelah tetap terjaga kebadianna. Perlu siukuri kai nge enda untungna adi kune kita mediate nandangi rumah Tuhan. Adi sinen i bas kitab Hagai pasal 1, lit je perentah Tuhan man bangsa Israel erkelangken Nabi Hagai, "Pekenandu rumahndu kerina, sikap kam je kerina tading, tapi la ingetndu rumahku," nina. "La ingetndu rumahku, e maka man pe kam tapi la seh besur. Ercabin kam tapi bergehen denga. Lit ulihndu erdahin tapi bunikenndu e i bas perbeliten pultak-pultak. Melala benih si ierdangkenndu tapi sitik iperanindu. Engkai? Sabap la diatendu rumahku." E maka genduari to ku kerangen legi kayu pajekken rumahku, i je kari maka aku isembah alu payo, jenari kupasu-pasu kam alu erbage-bage si mehuli. Berarti mediate kita nandangi rumah Tuhan, maka Tuhan pe mediate nandangi kebutuhen rumahta. Jadi sederhana kal. Adi kalak mediate nandangi rumah Tuhan, maka Tuhan pe mediate nandangi kebutuhen rumahta. Kai kin kebutuhen rumahta? Kita butuh kebahagiaan. Kita butuh kedamaian. Kerina si lit maba kemalemen ate. Isi jabu pe maba kedamen, anak-anak pe meteh mehuli, suami istri pe situhuna tetap harmonis ras sempabu. E kerinana adalah kebutuhan jabu. Ja dat banci enda, e me bas Tuhan nari rehna. E maka mediate ku rumah Tuhan, maka Tuhan pe mediate ku rumahta. Senina ras turang i bas Tuhanta Yesus Kristus, Genduari kita sangana denga i bas suasana pandemi virus corona melanda dunia. Engkai maka Tuhan mengizinkan hal-hal si bagenda rupana, si memang benar-benar mengganggu kebahagiaan jelma? Kai maka izinkan Tuhan? Aku mungkin banci jadi ntah salah, tapi lit maun-maun si kupikirken, la kinlah lit kaitenna, hubungenna bahwa enggo kurang jelma mediate nandangi rumah Tuhan, maka terjadi bagenda. Sebab inen pe arah berita-berita Eropah genduari lanai nterem kalak ku gereja. Buen kalak rekreasi. Bahkan lit gereja enggo idayaken janah berubah menjadi restoran. Lit sada gereja i Istanbul, Turki. Gereja ndai iubah jadi museum, akhirna museum ndai genduari enggo jadi ingan nembah agama si deban. I tengah-tengah negaranta enda pe situhuna menyedihken, mekatep kal gereja iruntuhken, isegel, ibakar. Lit ingan-ingan tertentu la dat izin membangun gereja. Isina rumah Tuhan diganggu. Apakah tidak marah Yesus Kristus si mada gereja, adi da gereja diganggu? Adi nai i Rumah Pertoton icambukna, genduari mungkin banci jadi corona ibahanna menyambuk manusia sehingga dia kehilangan kedamaian. Sebab pengaruh corona enda dari berbagai sisi situhuna kita ijatuhkenna, baik ekonomi, melala pekerja-pekerja di-PHK, dirumahkan, e makana ekonomi ndabuh. Dari sisi sosial, lanai banna kita banci sipulung nterem, lanai banci kita sisalamen. Dari sisi ibadah, lanai kita banci beribadah bersama-sama, harus kita di rumah kita masing-masing. Dari sisi kesehatan, kita diancam dari sisi psikologi maupun fisik. E maka mbiar kal genduari manusia enda menghadapi corona enda. Janah lebih asa mbiar pe lit ka panik. E makana nterem ka kalak mate perban dampak corona, bukan karena terinfeksi corona. Melala kal kalak erkiteken dampak corona si berbahaya e. Artina mbiar lesek ate, lanai lit kedamain, lanai lit keriahen, e maka enggo sirang ras Tuhan, sirang ras kade-kade. Enda kerina dampak corona yang luar biasa. Merupakan sada tantangan berat ntah pe cambuk man banta i bas paksa genduari. Jadi senina ras turang, i bas situasi kacau balau enda sada si harus ilakoken. Tading i rumah Tuhan seumur geluhta. E harus jadi tekadta. Tading i rumah Tuhan asa umur geluhta. Sebab nina Mazmur 84 ayat 11, "Madin sada wari tading i bas rumah Tuhan, asang 1000 wari i bas ingan si deban." 1000 wari gia i bas ingan si deban lo pernah malem ateta. Sada wari saja kita rumah Tuhan mis malem ateta. Jadi erkiteken kinitekenta, Rumah Pertoton ndai banci jumpa kita ras Tuhan, jem sigejapken uga amanna, uga nyamanna i bas ndalani wari-wari kegeluhenta i tengah-tengah doni enda. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami, pengasup kami makekenca, maka banci ertambah-tambah keriahen kami, kemalemen ate kami, gelah e pe desken tambar, si erbahanca kami megegeh, si erbahanca kami sehat ras mejuah-juah. Terpujilah Kam rasa lalap si rasa lalap. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. E maka seh paksana kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas paksa doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E makana genduari ersikap kita ngendesken persembahenta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, e me kap ibuat i bas kitab Masmur 50 ayat 23, "Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si pehaga kap Aku. Janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata." Tupung kita nehken persembahen pengataken bujurta, mari ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 348. Maka mari ras ka kita ertoto, sitotoken persembahen ras doa syafaat, toto kita. Erbage-bage si mehuli berekenNdu man kami, gegeh, pemeteh ras kiniliten, Tuhan. Sada bagini persembahken kami sebagai tanda pengataken bujur kami. Tek kami alokenNdu persembahen enda gelah erguna i bas dahin gerejaNdu. Pasu-pasuNdu si tading bas kami maka malem ate kami makekenca. Ajari kami nehken persembahen lebih mehuli asa si enggona. Maka kami mediate usur nandangi gerejaNdu, maka kesangapen pe ertambah-tambah iberekenNdu ku tengah-tengah kegeluhen kami, em kiniteken kami, o Tuhan. Ertoto kami kerna kesehaten kami, Kam Bapa si pepalem kami bas kerina penakit-penakit, baik penakit ngawan ni perpulungenNdu si enggo menahun, janah mungkin lit pe si opname, lit irawat i rumah, tapi kai gia situasi kami, Tuhan, Kam kap dokter di atas segala dokter si menyembuhken kami. Bage pe pendahin kami kerinana si erbage-bage, Kam Tuhan masu-masusa, maka dat kami ulih arah dahin kami, dat kami kesangapen, dat kami rejeki. Bage pe ertoto kami kerna jabu-jabu kami kerina, kami sebagai bapa, sebagai nande, sebagai anak, ajarindu kami ndalanken tanggung jawab kami, maka jabu kami kerina jabu si ketuahen, jabu si mengandalken Kam. Anak-anak kami si sekolah bereken gelah pentar, gelah seh pagi kerina sekolahna. Anak-anak kami genduari si masuk ku perguruan tinggi, Kam Bapa masu-masusa gelah kerina seh sinisuraken. Bage pe i bas anak-anak kami ndarami dahin, Kam Tuhan mereken dahin, maka banci ras simparna igejapken kami perkuah ateNdu maler ku tengah-tengah kegeluhen kami. Ertoto pe kami nandangi gerejaNdu, GBKP Cinta Damai enda, pasu-pasuNdu kami kerina, serayanNdu, ngawan ni perpulungen, kerina si la tersikapken kami sada persada, tek kami Tuhan pasu-pasuNdu. IberekenNdu lias ate tetap maler man kami. GerejaNdu GBKP enda pe tek kami pasu-pasuNdu. Jadiken GBKP enda jadi saksi ku sekelewet kami, maka banci erbelangna kinirajanNdu. Gereja-gereja i babo doni enda pe Tuhan, Kam dage si mereken perkuah ateNdu, gelah banci lit keberanian guna ersaksi, alu bage Bapa, gerejaNdu semakin bertumbuh i tengah-tengah doni enda, gelah teremna kami iselamatken. Negara kami enda pe Tuhan, Kam masu-masusa, bereken kebijakan man pemimpin kami tingkat pusat terus ku desa, gelah banci tuhu-tuhu kerina aturkenna alu mehuli, seh makana igejapken kami reh amanna i bas ndalani kegeluhen enda. Ertoto kami nandangi virus corona si genduari tetap denga berkembang. Yakin kami, Tuhan, maka Kam dage si mereken perkuah ateNdu, gelah banci virus enda cepat lenyap i bas doni enda nari, si banci mabai kami rusur ku bas kegeluhen si aru ate kami. Bage pe ertoto kami nandangi kekelengen kami para medis si bertugas i rumah sakit ntah i ja gia ia, tek kami Tuhan, Kam si mereken lias ateNdu, maka ola ia terpapar, tapi banci min ia tetap paguh dingen ngasup ndahiken dahin si enggo ampekenNdu ku tengah-tengah kegeluhenna. Bagenda me Bapa, endesken kami kegeluhen jabu kami enda ku bas tanNdu, isempurnakenNdu kami, dingen alemindu kami bas salah dosa si nibahan kami, dingen pegegehi kami bas erkiniteken man bandu. I bas Tuhan Jesus kami ertoto bandu. Amin. E maka rende ka kita sekali nari bas kitab ende-endenta nomor 320. Susah ntah senang gia i bas geluh enda. Amin kita bas perbeben ernalem man baNa. Geluh bas Tuhan malem ateta, si begiken pedana. Pindo gegeh ras pasu-pasuna iberekenNa man banta. E makana genduari mari ras kita kerina ertoto. Ertoto kita bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin." Alokenlah pasu-pasu idur Tuhan Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, sehat-sehat kita kerina, i bas ndalani wari-wari si nibereken Tuhan. Sikap i bas ndalani kegeluhen enda gelar Tuhan ipehaga i bas kita beraktivitas setiap wari. Salom.